Platoon, maintenant, même dans mes rêves, on arrive à faire des farces à ce filou de Moricas. Viens, on va raconter ça à Chimiwe. Tu es enfin réveillé? Où tu cours comme ça? Ou tu ne peux pas courir avec moi. Pourquoi? Mais parce que tu prétends être la grande prêtresse du feu et que, justement là, ton feu, il est éteint. D'accord, mais dès que j'aurai fini, je te retrouverai. Gna, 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 gna. Chimiwe, paresseux! Hé, réveille-toi! Oh! Tu prépares une nouvelle catastrophe, Giomaro? Une nouvelle catastrophe, peut-être, Pintos. Mais quand mon invention sera au point, on n'aura plus besoin de puiser l'eau avec nos bras. C'est le courant du grand fleuve qui entraînera la roue? Caras, je dois te raconter mon rêve. J'avais une cuillère en bois dans la bouche. J'étais chez Moricas et... J'ai aussi rêvé que j'étais chez Moricas avec une cuillère. Moi, j'avais un corps tout bizarre, singe-oiseau avec des écailles. Des écailles? Un singe? Un oiseau? Impossible! Cela voudrait dire que ton double animal est un de ceux-là. Le double de mon fils est au moins un jaguar. Ce sont les écouras qui choisissent nos animaux totems, pas les pères. Il n'y a pas de double honteux. Ça, c'est vrai. Il y en a qui disent que ton double crocodile est affreux. Moi, je réponds qu'il a de l'allure, comme toi d'ailleurs. L'essentiel n'est pas là. Il faut maintenant préparer votre cérémonie. Mais quelle cérémonie? Cette nuit, avec ces cuillères volées à nos ennemis patamis, les écouras vous ont révélé que vous êtes prêts à affronter votre première épreuve d'initiation. Ah, génial! Déjà? Aurais-tu peur, mon fils? J'avais bien dit que ce serait une catastrophe. Cette catastrophe est petite pour une grande colère, Pintos. Ça chatouille. Toi et ton double, vous êtes pareils, Dynami. Regardez-moi cette coquette se trémousser. Écoura de la terre dessine et trace la route pour nos enfants. Écoura du vent pousse le trait de cette sarbacane vers son but. Écoura du feu réchauffe leur corps comme leur cœur et leurs esprits. Écoura du fleuve attire le poisson vers ses hameçons. Écoura de l'air guide-les vers leur destin. Moi aussi, je veux aller chez nos ennemis. Ton jour viendra. Aujourd'hui, c'est celui de ton frère. C'est pas difficile de monter là-haut. Moi aussi, je pourrais chipper les cuillères patamis. Tu pourras un jour, ma fille, si tu apprends la patience. C'est trop injuste. Je suis toujours trop petite pour tout. Écoura de la terre. Et souviens-toi, Inami, si tu rentres sans la cuillère de bois, notre tribu te couvrira de résine et de plumes. Et si les patamis m'attrapent, c'est eux qui me couvriront de résine et de plumes. T'inquiète, grand chef, je réussirai. Je te le souhaite, mon garçon. Écoura de l'eau apaise leur soif. Tu dois réussir. Hein, mon fils? Tu dois réussir mieux que cette couleuvre Dynami. Tu pourrais même l'empêcher d'y arriver. Ce serait formidable. Papa, Inami est mon ami. On sait, on sait. En tout cas, ne reviens pas sans ta cuillère, sinon... chasse durant une lune entière, seul et sans vivre. Une semaine entière, seul et sans vivre? Hey, Inami! Tu leur voleras un cadeau pour moi, patamis, hein? Évidemment, j'aurais que ça à faire. Bonne chance! Soyez braves! Les écouras vous aident. Ton fils est courageux et Chimiwe est bien sage. Et revenez vite! Faites attention! Ils sauront se jouer de nos ennemis patamis. Tu as peur, Chimiwe? Oui, et j'ai mes raisons. La fin de mon rêve, je ne l'ai pas raconté. Moi et mon corps tout bizarre, on s'est fait capturer par Moricas. C'était un vrai cauchemar. Et un cauchemar, c'est un mauvais présage, tu comprends? Moi, j'ai pas rêvé ça.
Alors comme on est ensemble, tu vas réussir aussi. Tu es vraiment mon ami. Quand je pense que mon père m'a encore demandé de te trahir... Tu les vois? Là, les plumes de toucan. C'est le territoire des Patamis. Tout le monde à terre. Avec la pirogue, on est trop visible. Je vais nous faire un camouflage. Tu vas trop à l'est. Chut. C'est par là. Tatoune, tu viens? Ah, on est bloqué. Pas du tout. On va passer sous l'eau et se servir de la sarbacane pour respirer. Tu sais bien que je ne sais pas nager. Je ne passe pas sous l'eau. Mais si on passe au-dessus, on peut se faire repérer. Séparons-nous. Si on nous voit, ce sera ma faute. Si tu passes sur l'eau, nous aussi. Hein, Tatoune? N'aie pas peur, Tatoune. Je te tiens. Ah, dis plutôt que c'est elle qui te tient. Attention, quelqu'un! Que les épourasses fassent que cette Patamis ne nous voit pas. Qu'est-ce que c'est? Oh non, un crocodile! J'ai horreur des crocodiles! Il va l'attaquer! Oui, mais si on la prévient, tous les Patamis sauront qu'on arrive. On ne peut pas l'abandonner. Le crocodile, attention! Sauve-toi! Pas touche! Ferme ça! Ouah! Non! Tu m'auras pas! Arrête! Lâche ça! Tu viens de me sauver la vie, Bella Caibos. Le crocodile t'a mangé la langue? Le crocodile, je l'ai chassé pour toi. Je m'appelle Inami. Mon nom est... Yaema Yaema, pourquoi tu as crié? Tout va bien, maman, ne t'inquiète pas. J'avais... Un bel Akaibos. Il voulait te faire du mal. Au contraire, sans lui, le crocodile m'aurait dévoré. Tu veux dire qu'un bel Akaibos t'a aidé, toi? Une Patamis? Nous devons prévenir Maurikas. Mais puisque... Viens. Mais puisque je te dis qu'il m'a sauvé, on ne peut pas le dénoncer. Maurikas lui fera du mal. Et si ce garçon est en train de réaliser sa première épreuve et qu'il vole nos cuillères, notre tribu sera humiliée. C'est notre devoir de la prévenir. C'est peut-être notre devoir, mais ce n'est pas juste. Non, mais si tu l'avais vue de près, elle a un regard. Oui, alors un regard comment, tu dis? Aussi profond que Tatoune. J'avais jamais vu une fille comme ça. Elle va nous dénoncer à sa tribu. Jamais elle ne ferait ça. Atterris, Inami. Les Patamis vont nous attendre de pied ferme. C'est fichu. On n'a plus qu'à retourner chez nous. Et se faire couvrir de plumes par les nôtres? Jamais. On doit au moins essayer. On n'a plus aucune chance de réussir. On sera plus prudent. Mais on montrera à cette fille qu'un Bella Caibos n'a pas peur. Cette fille, encore cette... Mais on s'en moque de cette fille. Je te l'avais dit. Aucun Patamis ne nous attend. Yaema ne m'a pas trahi. Tu as beau l'appeler par son prénom, elle t'a trahi. C'est tellement louche tout ce calme. Pas d'enfants qui jouent, pas de femmes aux calebasses. Ils nous attendent. Je te le parie sur le grand atout. T'as raison. Mais on va quand même leur faucher les cuillères. Moi aussi, je te le parie sur le grand atout. Viens, j'ai un plan. Préparez beaucoup de plumes. On va humilier ce Bella Caibos comme jamais. Il est là! Allez-y!
Jamais un Bella Caibos ne s'emparera de la cuillère rituelle. Et si c'était une ruse? Tiens, malin pour un Bella Caibos. Pour deux Bella Caibos? Mais je vous tiens maintenant. La résine! La résine! La résine! Allez-y, obligez-les à descendre. Jamais un patamis ne me mettra les plumes! Arrête! De toute façon, on est cuit. Aïe! Burk! Toi, je sais. Moi, je vais me rendre. Toi, tu restes sur le toit. Les courants du soleil t'a tapé sur la tête. Ça va marcher, je te dis. Allez les chercher! Pas la peine, Moricas! Je me rends! Moi, jamais je ne me rendrai! Que tu crois? Le patamis qui mettra la main sur moi n'est pas né! Mon père dit que le patamis pense comme un crapaud et court comme une limace! Surtout leur chaman! Toi, je vais te faire bouillir dans la résine! Moricas est un crapaud! Moricas est un singe hurleur! Arrêtez-moi ce ver de terre! Immédiatement! Moricas est un crapaud! Moricas est un... Il est parti! Il est parti! Il est parti! Attrapez-le! Attrapez-le! Non! Non! J'exige! J'ordonne qu'on me ramène ce ver, ce serpent! Je veux l'embrocher! Je veux le cuire! Je veux le rôtir! Je veux le faire frire! Je vois que mon double s'inquiétait pour moi. Menteuse, Moricas aurait bien pu me rôtir, toi tu dormais. Tu ne dormais que d'un œil? C'est bizarre, tu ronflais tellement que même le singe paresseux était réveillé. J'aurais tellement voulu que tu vois Moricas les pieds dans la résine, une vraie guêpe engluée dans du miel. Ton plan était vraiment risqué, mais... Ouf. Oui, la tribu rira bien quand on leur racontera ça. T'es pas d'accord? Pas du tout. On a échappé au patamis, mais les cuillères, ils les ont toujours. Et le pire, c'est pas la résine et les plumes, c'est mon père. Oh là là, une semaine de chasse seule et sans vivre, tu te rends compte? Je chasserai avec toi. En revanche, personne ne pourra m'aider à supporter les moqueries de ma petite sœur. D'accord, on les supportera ensemble, Tatoune. Merci. Même une tortue endormie n'aurait jamais laissé échapper ces deux gredins. Vous êtes aussi maladroits que des têtards. Silence! Puisque vous êtes comme des têtards, eh bien ce soir vous mangerez comme eux. 3 fourmis chacun. Pas une de plus, misérable. 3 fourmis en tout? Mais je vais devenir tout faible, moi. T'inquiète, Ximinou, tu as des réserves. Et puis, pourquoi te sentir obligé de suivre les ordres injustes de ce coquin de Moricas? Ta parole est sage, Ronami. Viens avec Yaema au coucher du soleil. Je cuisine le meilleur ragoût de serpent de la tribu. Tu m'en diras des nouvelles. Ma fille et moi acceptons ton invitation avec plaisir, Ximinou. Yaema, sais-tu ce que Ximinou nous propose? Yaema? Pourquoi tu changes de cap, Chimiwé? On ne peut pas rentrer par le fleuve. Ils doivent nous attendre en vainqueur. Tu imagines la honte? Finissons à pied. Au moins, ils ne nous verront pas arriver de... C'est un vrai hara.
Hein? Tu sais aussi bien que moi que c'est Rapomaros, notre guetteur. Fini la discrétion. Maintenant, on sait qu'ils sont prévenus de notre arrivée. Ils ne doivent plus être très loin maintenant. Dis, tu crois qu'il aura pensé à mon petit cadeau? Un garçon en pleine première épreuve ne pense certainement pas à sa petite sœur, Aminata. Il a sa cuillère, n'est-ce pas? Je ne sais pas, Minochka. Allons à l'embarcadère pour les attendre. Et si on se sauvait dans la forêt? Ils ne sauraient jamais qu'on n'a pas réussi, peut-être. Mais non, on ne verra plus ceux qu'on aime. Je ne peux pas. Bon, ben... En avant pour la résine et les plumes, alors. Nous ne sommes pas seuls. Ton chaman ne t'apprend pas à regarder avec les yeux avant de voir avec la peur, méfiant Bella Caïbos? Les cuillères Patamis. Et c'est toi qui les as volées, enfin, je veux dire, c'est toi qui les as prises. Pourquoi? Allez, vite, sauvez-vous! Je savais que mon fils réussirait. Bah, le mien aussi, non? Je serais content si mon double était un oiseau. Ça voit loin, un oiseau. En tout cas, si c'est un singe, il faudra qu'il t'apprenne à grimper parce que là, tu grimpes plus comme un poisson. Alors, il a pensé à mon cadeau, le roi de la journée? Évidemment que j'y ai pensé. Sauf que je l'avais confié à Tatoune et elle l'a perdu. C'est pas grave, Tatoune. Ce qui compte, c'est que vous ayez pensé à moi. Mais le chaudron de résine, mon garçon, tu l'as renversé avant ou après avoir attrapé ta cuillère? Non, non, merci mon chaman. J'ai déjà beaucoup mangé. Quand un garçon rêve alors qu'on le célèbre, il n'y a que deux explications. Soit il est malade, alors ton chaman le saurait. Soit il est amoureux. Amoureux? Moi? Jamais. Je suis contente que tu sois mon double animal, Tatoune. Mais tu la sais. Caïbos! Oh. Qu'est-ce que tu fais ici? Et toi? Tu es venu voir si j'étais là? Rêve toujours. Pourquoi je ferais ça? Tu m'as sauvé du crocodile, je t'ai sauvé avec les cuillères. On est quitte. Ouais, tu parles. Tu m'as trahi, tu m'as dénoncé à ta tribu. Pour qui tu me prends? Pour une patamis. Et toi? Tu n'es qu'un Bella Caïbos qui... Oh, et puis zut. Tatoune a raison. C'est bête de dire le contraire de ce qu'on pense pour éviter d'avoir l'air idiot. Moi, c'est pour penser à toi que je suis venue ici. Moi aussi. Encore à espionner, Aminata. Hein? Tu m'as suivi, mais laisse-moi tranquille. Tu es toujours sur les traces de ton frère? Fiche-lui la paix, il n'a pas besoin de toi. Tu ne peux pas aller où tu veux dans la forêt, c'est trop dangereux. Tu vas inquiéter tes parents. Et alors? C'est pas ton problème? Tu n'avais pas le droit de me suivre. Et
toi, tu peux pas jouer avec tes copains de ton âge au lieu d'être toujours collé à nos pagnes. Nami, qu'est-ce que tu faisais ici tout seul? Et je récupérais ma pirogue. Merci de m'avoir prévenu. Tu sais, Chimiwe, j'étais comme dans un rêve. Et c'était le plus beau rêve de ma vie. On reviendra se promener par ici. C'est un super coin pour les rêves et les coquillages.